Nagapiastan dagiti residente ti Barangay Masigil, Banggi, Ilocos Norte, iti Rabi, dagiti nayanod nga munamon, iti bye-bye. Kas magiti ti video, Idol Bernard, talagpido, dagiti agtulag pamunamon, agapo talapig sa ngalon ti bye-bye, ket napaigid dagito, maragsakan dagiti residente, agapo ta blessings karakwada, dagiti panagpidot iti munamon, hanen pa nga nasken, and agkalap iti bye-bye, no diket, adan nga mismo, di manong kadakwada, dahiti mo namon para pulutan umanaw si Den. In baga dahiti residente, nga gapot kinadawal iti panyampu na, adong nga ikan iti niyag tigit bye-bye, so nga timba-timba, dahiti naiyawid, dahiti na panagpidot, panagpidot iti munamon, kaskini Daniel Tomas, manipot ti Barangay Masigil, Banggi, Ilocos Norte. Presko, Idol Bernard, tagdaktulag dirigitoy, kalagpidotan, adong pa dahiti nakapaigi, di sa tagapuna, para takwada. Pampulot sir na, pampulutan. Iti kasto Pampulutan, Idol Dens. Pampulutan. Po, isa mo naman nag-isam ni Tolits. Pero siyem na hindi atay na kalamansi dadamitilay apo na kinimasen nga tay ipulutan dagito nga munamon nga presko manipot ti Banggi, Ilocos Norte. Maragsakan dagiti residente Idol Bernard idinta nadamag da adumaten tinapan ti bye-bye nga napan nagpidot hanga napan nagkalap napan nagpidot iti munamon iti igit ti bye-bye. Wow pagod wow Banggi sabi na kumata ano pa dagiti blessings nga may yanod iti igit iti bye-bye kinamad na kaya no iti sabsabayan lugar kat basurat may yanod Banggi haan ikan nagmayatin nga para kadagitay residente iti Banggi, Ilocos Norte nga pagturayan to ni Mayor-elect Denton Garbida. Idol Dennis Elivio, Tatak Aramel. Maraming salamat, Idol Dennis.